mauri, rongorongo man Bwanan Kiribati iroun Meamen Boikawai. E karaoa kauringan ana kauki n angananga kaawan Butaritari au kiangang n te Kaonobong ae nako ibukin koron 79 te ririki imwin rotakinan te kauoua ni buaka n te aonnaba. N ana maroro ni kaukuki te meia mai Butaritari ae Burantemanoku Timon ao e taku bwa aio te tai ae kakawaki ake e teimatoa iai Butaritari ae bwanin n reita te ururing ao te rairanonga ibukiia aia bakatibu ake a tia n rotaki maiuia n te kanganga aio. Tiaki ti ngaia ma karaoan kauringan n te bong ae 20 n Nobembwa boni kaotan naba te tokanikai ibukiia aia ikawai ake a reke maiuia man ana ibuobuoki ana taanga ni buaka Amerika n te tai anne. E ngae n anne ao e roko raoi kanoan ana kauring ukiangang ngkai a boni mwaiti naba ana iruwa mai Tarawa ake a roko i aon te abamwakoro aio ibukin tibwangaia aika kakaokoro ao n reke naba aia tai n reita kanoan ana botaki ni kauring aio. E na tauraoi ni kanakoaki mwin te Pacific Access category ke te PAC 2022 ibukin Kiribati n 7 n Ritembwa n te ririki aio. N te ribooti man te Immigration New Zealand ao e teretere bwa mwaitiia kaain Kiribati ake a na butimwaeaki aia bubuti n te ririki aei bon 150, ao te mwaiti aei are bon kaboan mwin ririki aika 2020 ao 2021. E taku bwa n te PAC n te ririki ae boou 2023, ao te mwaiti ae na manga tauraoi naba ni butimwaeaki ibukin Kiribati bon 150. E ngae n anne ao aio ana waaki ni kamaeka New Zealand are e teimatoa ni butimwaeia iai aban te Betebeke aika aua n aron Biti, Tonga, Tuvalu ao Kiribati. E a tia ana tia itau Kiribati are e teimatoa ni mena i Aotiteria ibukin ana kataneiai ni manga karekea naba kanoangana te tirawa ni boona n te Tabati ae nako n te kabo are e karaoaki i Sydney. Ni marorona ma ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati ao e taku Eriu Temakau bwa iai noran te rikirake n takakarona i nanon tikuna ikekei. Mwaitin kai kanoangan te ataeinimwaane aio man te moan tai are e iri iai kabo i Aotiteria ai nimaua. Teuana ana metera te koora, uoua ana mwangko ke te trophy te koora, ao uoua ana tirawa. Eriu Temakau bon temanna mai buakoia kaain ana tiim Kiribati n te itau ibukin te Commonwealth Games are e bo i Birmingham, Ingiran n te ririki aio. Rongorongon te Betebeke. E a tia n rotaki angin aonon Toromon n taian maiei n te Kauabong ao nakon te Katenibong man te maiei ae 7 te magnitude korakorana. A riki maiei aikai ni marawan Guadalcanal ao ni karika te maaku ibukin te tsunami n te moan tai, ma e manga kakeaki mwina te kauring iaon te tsunami man aobitin tauan kanoan te bong i Toromon ao te Pacific Tsunami Centre. E ribotinna ana aobiti Amerika are e tabe ma maiei bwa e riki te maiei ae 7 te magnitude korakorana aio n te nano ae 15 te kiromita imwin teuana ni bwakantaai n te Kauabong n tain ikekei. E manga riki imwina te maiei ae 6 te magnitude korakorana ao 10 te tai orana ma are te moan. E ribotinna te newspaper ae te Solomon Star bwa a bane ni kainaki business, aobitin te tautaeka ao reirei imwin maiei aikai ao ni mate naba te baawa i aon Honiara. E taku te beba aio bwa a mwaiti aomata aika a mwaing nakon taabo ake a ririeta ibukin maekan te tsunami. E a tia ana bowi Amerika ae te US District Court ni kamauna ana tang te tia tei ngkoa n te Northern Mariana Islands are e kaitara ana tua Amerika iaon katabuakan te kaunimoa ao n taku bwa e aki kaineti te tua aio nakon te CNMI. Te kaunimoa bon te bure ke te crime i aan ana tua Amerika. N ana rongorongo te rawata are e tabe ma mauriia maan ae te Animal Wellness Action ao e taku bwa akea kabaean te Northern Marianas i aan mwakoron ana tua Amerika are e katabuaka te kaunimoa ae te US Agriculture Improvements Act are e moan aki bwainakina n ratokin 2019. E totokoaki ana koaua te CNMI aio iroun Amerika. A karaoa ngkai aia kakae bureitiman imwin maten te mwaane temanna n te onnaoraki imwin kuneakina i rarikin te kawai. N 20 Nobembwa ao e karekea te ribooti bureitiman man te onnaoraki ae te Wyola Hospital are iai temanna te mwaane ae karinaki mai kuakina aika rang kakaiaki. E ien kuriaki te mwaane aio ae 29 ana ririki nakon te onnaoraki irouia taani maeka i Nualei ao te koraki ake a noria ni wene n te kawai ae te Tauafau Road i Nualei. A tia bureitiman ni karaoa aia kakae iaon maten teuaio. Rongorongon aonnaba. A tokara ngkai aia kauoua ni bong taani kamaiu iaon Indonesia ni kataia ni kakaea te koraki ake a maiu ao ni bae i aan te kateitei ake a ungo nako imwin te maiei ae riki i West Java. A taku aobitia ikekei bwa botan mwaitiia aika a tia ni mate bon 268, ao bon angiia ataei, ao 151 aika a tuai man reke rabwataia ao e raka iaon 1000 aika ikoaki. E rangi matoatoa ao ni kanganga kakaeakiia ao buokakiia te koraki ake a rotaki ngkai a mwaiti kawai aika uruaki ao n rangi ni bubura te aono are e rotaki n te maiei aio. E taku Aprisou Mulyadi bwa e mena n te reirei ngke e riki te maiei ao ni bae imwin ungunakon te ruu are e mena i nanona. E taku te ataeinimwaane aio ae 14 ana ririki bwa a taunaki rangana i aan rabwatan te kateitei ma e katikaki ni kaotinakoaki mairoun raoraona ae Tiaufakaia are e manga mate imwina ngke e bae naba i aan te kateitei. E a tia ana botaki n spy Ukraine n rinia nako teuana tabu teuana n atuun kaawan te aba ae Kyiv n te waaki ni kakati are e boboto i aon katokaia ana itabon ke ana spy Rutia ni kabongana teuana tabu aio ibukin aia waaki ni kamangao n spy ao ni karabai aia wainibuaka. E kateaki te Pechersk Lavra Orthodox Christian Monastery n te ka-11 n century, ao e kabonganaki ngkai iroun te aro ae te Orthodox Church i aon Ukraine. E maenako te aro aio mairoun mwaangana are i aon Rutia imwin riniakin Ukraine iroun Rutia. E taku Rutia bwa riniakin te umwantabu aio bon teuana ana anga Ukraine ni kauntabae te Orthodox Church mai Rutia. Ao e nang tauraoi te star ao te forward n te butiboro mai Botukare are e rangi ni kinaaki ae Cristiano Ronaldo ni kitana ana kirabu ae Manchester United n te tai ae waekoa. E nako te babaire aio imwin ana maroro te star ae 37 ana ririki are e kabuakaka iai te kirabu aio, ao n taku bwa akea irouna karinean te manatia n te kirabu aio ae Erik ten Hag. A kaai itera ke bwatiti aika uoua aikai ni kariaia otinakon Ronaldo man te kirabu aio. Rongorongo man Bwanan Kiribati.